Vous vous souvenez que la semaine dernière, j'étais revenu désappointé de ma revisite express de La Grande Garabane d'Henri Michaud, dont je pensais avoir gardé un souvenir sinon poignant, du moins plus prégnant. Et en fait, c'est parce que j'ai confondu, superposé deux lectures qui datent de la même époque, ou à peu près. En fait, mes impressions d'un voyage rêvé ne rechampissent pas de ce livre-là, ailleurs, de Michaud, mais de celui-ci, Italo Calvino, Des villes invisibles. Ah, c'est sûr, avec une mémoire de poisson rouge, on peut prendre de la hauteur, on flotte où on se trouve, entre deux eaux, tout est bas si on veut. Ce livre-là est un herbier qui compile, comme de merveille, les villes que le Marco Polo de Calvino dit avoir vues au cours de ses tumultueux périples au Grand Khan. Le Grand Khan étant Kublai Khan, et non pas Gengis, non plus que Jean-François. Polo invente et imagine ce qu'il a vu, et ni lui ni Khan ne sont dupes. Enfin, si, assez pour se laisser l'un et l'autre en roue libre. L'extrait que je vais vous lire est à la toute fin du volume, les lignes qui le concluent en forme de moralité, de bonne morale. En tout cas, moi, ces quelques mots, je m'en suis souvenu au besoin, et comme tel. Déjà, le grand Khan cherchait dans son atlas les plans des villes que menacent incube et malédiction. Enoch, Babylone, Yahoo, Putua, bref, New World. Il dit, tout est inutile si l'ultime accostage ne peut être que la ville infernale. Si c'est là, dans ce fond, que, dans une spirale toujours plus resserrée, va finir le courant. Et Polo. L'enfer des vivants n'est pas chose à venir. S'il y en a un, c'est celui qui est déjà là. L'enfer que nous habitons tous les jours, que nous formons d'être ensemble. Il y a deux façons de ne pas en souffrir. La première réussit aisément à la plupart, accepter l'enfer, en devenir une part au point de ne plus le voir. La seconde est plus risquée et elle demande une attention, un apprentissage continuel. Chercher et savoir reconnaître qui et quoi au milieu de l'enfer n'est pas l'enfer, et le faire durer et lui faire de la place.